Sulat ko love letter. Unsa ko sulat? Dear. Dili, I love you, Ha? my I love you, my mommy. mom. Dili, My daddy. Dili, mommy. My crush. I love mommy. My crush. Crush ako tang. Unsa ko yun? Kamusta, anak? Kamusta, crush? Ay, saba kay nanay kay nakasabaan ko ni nanay ba na? Nag-crush ko. Unsa pa kang sulat? I love you, Dodo. Love you, love. I love you, crush. Ikaw na, ano pala iisip mo? Ako. Oy, bawal pa mo kumaguyab. Ay, bawal pa day Si ka? ate lang, si ate. Ayaw, sabo. Si saba ka madungan to ni nanay. Tawag day sa kinasulat og love letter day na, mami. Basta ako yun. Butangig heart, mami. Butangig heart. Kaya, guard. Yan lang. Light na po, light. Ay, butangig heart. Ano? Ay, saba ka madunggan ta ni nanay. Mabuking ko ba? Sala, uy.